Информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Бындурон рацарӕзт кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Октябрьская поликлиникӕ байгом цалцӕджы фӕстӕ. Медицинон уагдоны цы ивддзинӕдтӕ ӕрцыд, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны исынц цымыдисаг сериал. Сӕйраг рольтӕ дзы чи хъазы ӕмӕ аивадуарзджытӕ киноныв кӕд фендзысты, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Пагӕты Алыксандрӕн йӕ царды чиныджы иумӕ дыууӕ сӕргонды нӕй. Науӕдз авдаздзыдӕй зӕрдӕмӕдзӕугӕ дӕсныйад куыд ссаргӕ у, уый тыххӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис архайдта ӕдасдзинады гӕртӕмтты ныхмӕ ӕмӕ барад фидар кӕныны фарстаты фӕдыл советы координацион ӕмбырды. Ацыд президенты хӕстбарджы минӕвар Юрий Чайкайы разамындӕй видеобастдзинады фӕрцы. Дзырдтой паддзахадон арӕнхъахъхъӕнӕн политикӕйыл, уыимӕ террористон фыдракӕндтӕ ма руадзыны мадзӕлттыл. Юрий Чайкайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахсджиаг у Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункты архайдыл бакусын. Афӕдзы кӕронмӕ байгом уыдзӕн хӕдтулгӕтӕн рӕстӕгмӕ лӕууыны сӕрмагонд бынат. Ӕрлӕууӕн дзы уыдзӕн 430 уӕззау ӕмӕ 250 рог хӕдтулгӕйӕн. Кусын райдыдта электрон рад. Фӕзынд уӕззау хӕдтулгӕтӕ регистрацигӕнӕн пункт дӕр, фӕнысан кодта Дзанайты Барис. Аграрон сектор ӕмӕ ӕрыгон специалисттӕн ӕххуысы мадзӕлттӕ ацы ӕндӕр фарстатыл ӕрдзырдтой хицауады ӕмбырды. Амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Цӕмӕ ма аздӕхтой се ргом, уый тыххӕй Калоты Дзерассӕйы ӕрмӕг. Хъӕууонхӕдзарадон продукци чи уадзы, уыдонӕн сӕ хӕрдзты хай фӕстӕмӕ раздахдзысты. Афтӕмӕй аграрон къабазы чи фӕллой кӕны, уыцы амалхъом адӕмӕн сӕ бон уыдзӕн сӕ кондады хӕрзхъӕддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй аграрон сектормӕ республикӕйы цӕуы уӕлдай ӕргом здӕхт. Производство сельхозпродукции – это стратегическое направление. Аграрному сектору нашей республики уделяется большое внимание. Мы применяем меры федерального значения, меры поддержки, также меры региональной. В этом году уже предусмотрены 900 миллионов рублей на поддержку аграриев. Это большое подспорье для наших производителей, поэтому эти меры поддержки должны в дальнейшем быть все применены. Ӕмбырды ма снысан кодтой ипотекӕйы ӕххуысӕй хӕдзар балхӕнынӕн субсидитӕ кӕмӕн рахай кӕнынц фыццаг фиддонӕн, уыцы цӕрджыты хыгъд. Афтӕ, республикон паддзахадон программӕйы фӕлгӕты иугай милуантӕ райсдзысты дыууыны фондз ӕрыгон специалисты. Создание комфортных условий для жизни – один из главных стимулов для молодых специалистов. Уже в этом году более 350 семей стали участниками этой программы. Поэтому это хороший механизм, и нужно его дальше применять. Ахсджиаг фарстаты хсӕн ӕрдзон ӕмӕ культурон бынтӕ бахъахъхъӕнын. Республикӕйы ныртӕккӕ бирӕ объекттӕ аразынц, рахай сын кодтой 700 милуан сомы бӕрц. Развитие сферы культуры – это большой комплекс мер поддержки, который сегодня предусмотрен на территории нашей республики. У нас субъект большой, многонациональный, многоконфессиональный. На территории республики в этом году строится 11 объектов культуры. Весь комплекс мер поддержки сегодня необходим и направлен на развитие культуры. Ӕмбырды ма снысан кодтой туристон инфраструктурӕйӕн субсидитӕ дӕттыны фӕтк. Премьер фӕнысан кодта, туристон комплексы райрӕзт ахсджиаг къабаз кӕй у. Аст мӕймӕ Цӕгат Ирыстон суазӕг кодта 1 500 000 туристы. Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы хъӕуы дарддӕр дӕр аразын аккаг уавӕртӕ, цӕмӕй алы туристы дӕр фӕнда фӕстӕмӕ раздӕхын. Калоты Дзерассӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстон хабӕрттӕ. Октябрьская поликлиникӕйы ӕрцыд ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ ивддзинӕдтӕ. Цӕгат Кавказы социалон-экономикон райрӕзты программӕмӕ гӕсгӕ дзы скодтой бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Медицинон уагдоны фӕзынд ног ифтонггӕрзтӕ дӕр. Ног уавӕртӕ федта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Нӕ уацхӕсджытӕ радзурдзысты. Компьютерон томографмӕ медицинон уагдоны уӕлдай тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Раздӕр-иу районы цӕрджыты бахъуыд Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуын. Ныр ӕмбӕлгӕ медицинон лӕггад исдзысты цалдӕр минутмӕ. Аппарат у нырыккон. Ай та у гастроскоп. Уый дӕр дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Это Pentax последней модификации, который позволяет удалять полипы, прижигать язвы, брать биопсию и одномоментно с помощью видеоустройства записывать это все в видеоформат. Поликлиникӕйы нӕ техникон гӕнӕнтӕ дӕр ныр иттӕг хорз сты. Ацы хъуыддаджы архайдтой дохтырты фиппаинӕгтӕ хынцгӕйӕ. Равзӕрстой хуыздӕр ифтонггӕрзтӕ. Стоматологон кабинеты дӕр уӕдӕ афтӕ. Прогресс не стоит на месте. Цифровые технологии растут изо дня в день. Так что на данный момент у нас самая последняя, самая новая, самая крутая аппаратура. Будем сейчас осваивать программное обеспечение для регистратуры, для отделения. Абон ноггонд поликлиникӕйы дуӕрттӕ байгом кодта фыццаг хатт. Ныридӕгӕн дӕр ӕрбацыд бирӕ адӕм. Ног гӕнӕнтӕй разы сты. Сӕ зӕрдыл ӕрлӕууынц раздӕры уавӕртӕ. Иуӕй-иу процедурӕ скӕнынмӕ дохтыры фӕдыл-иу ацыдысты Беслӕн кӕнӕ Дзӕуджыхъӕумӕ. Поменяли все, как бы удобства, условия нормальные. Сейчас чисто, красиво, всем удобно. Детская отдельная, там, взрослая отдельная. Ну, удобно стало. Медицинон уагдоны суткӕмӕ балӕггад кӕнӕн ис 600 адӕймагӕн. Ис дзы боныгон стационар 12 бынатимӕ. Поликлиникӕйы бындурыл ма байгом уыдзӕн онкологион рынчынтӕн ӕххуысы центр дӕр. Ис ма дзы фтизиотерапияйы хайад, стӕй ноггуырд сывӕллӕттӕн бассейн. Все остальное оборудование было обновлено. Это рентген оборудование, флюороаппарат, вот, лабораторное оборудование. Помимо этого будет на базе нашей поликлиники создан центр амбулаторной хирургии, в котором мы сможем выполнять малые амбулаторные операции и вся инвазивная диагностика. Это гастроскопии, колоноскопии, гистерорезектоскопии в области гинекологии, цистоскопии. Ну, в общем, практически весь спектр эндоскопических услуг. Медицинон уагдоны цы ивддзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдон федта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Ӕркаст алы хайады ифтонгадмӕ дӕр. Аныхас кодта куыд дохтыртимӕ, афтӕ цӕрджытимӕ дӕр. Очень комфортно, очень комфортно как нам, так и пациентам. Комфортно работать в таких условиях, все чисто, светло. Поликлиникӕ рацарӕзтой Цӕгат Кавказы социалон-экономикон райрӕзты программӕмӕ гӕсгӕ. Ам ахӕм куыстытӕ 30 азмӕ фыццаг хатт бакодтой. Теперь жители пригородного района могут получать квалифицированную медицинскую помощь, оснащена современным оборудованием поликлиника, поэтому и дальше такую работу мы должны вести. Сергей Иванович нам такие задачи ставит. Сразу хочу отметить, что у нас разрабатывается программа это развитие Моздокского пригородного района, где точно так же будут учтены все те пожелания для комфорта проживания наших граждан. Поликлиникӕйы фӕллой кӕндзысты 300 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕй 120 дохтыртӕ. Ӕппӕт дӕр кусынмӕ сты цӕттӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Бететы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны райдыдта профессионалон ориентацийы къуыри. Ӕрвылаз ӕй фӕаразы республикӕйы куыстдӕттыны комитет. Алагиры дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм скъолаты ахуырдзаутӕ фембӕлдысты Хуссар федералон институты бындурыл архайӕг ӕфсӕддон ахуырадон центры минӕвӕрттимӕ. Хистӕркъласонтӕн радзырдтой, цавӕр ӕфсӕддон цӕттӕдзинады программӕтӕ ӕххӕст кӕнынц уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны, уый тыххӕй. Профориентацион куыст цӕуы Цӕгат Ирыстоны ӕппӕт районты дӕр. Наш военно-учебный центр реализует подготовку по некоторым программам. Вот, мы обучаем офицеров кадра, офицеров запаса и, соответственно, представляем программы гражданские. Ребята получают два образования. Они получают гражданское образование по выбранной специальности. То есть ребенок может выбрать ту специальность, которой ему удобно учиться. Вот, и дополнительное образование наше. После окончания военно-учебного центра у нас есть несколько направлений, то есть ребенок может или выпускник уже заключить контракт и в звании офицера Российской Федерации продолжить службу в вооруженных силах 3 года, вот, или, соответственно, уйти в запас. Абоны бонӕй байдыдта Алагиры районы профориентационный ӕмбӕлдтытӕ. Нӕ район байгом кодта, фыццаг мах район байгом кодта. Ӕрбакодтам уазджыты старшеклассникты второй скъолайы ӕмӕ третий скъолайы сывӕллӕтты. Абон сӕ базонгӕ кӕндзыстӕм, цавӕр професситӕ ис уыдонимӕ, ӕмӕ сӕ бон кӕдӕм у бацӕуын ахуыр кӕнынмӕ, уырдӕм. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар уын ӕнӕзонгӕ нӕу. Пагӕты Алыксандр у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран. Цытджын уӕлахизы фӕстӕ ма 30 азы дӕргъы службӕ кодта Сабыр океаны. Ныртӕккӕ иуварсгонд булкъон Пагӕты Алыксандрыл цӕуы 97 азы. Кӕддӕриддӕр кӕстӕр фӕлтӕрӕн у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Ӕппынӕдзух архайы спортӕй, йӕ цӕхӕрадоны та зайы бирӕ дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ. Уӕдӕ 40 азӕй фылдӕр та йӕ царды ирддӕр цаутӕ нысан кӕны боныгы. Махӕн дӕр дзы цалдӕр радзырдта. 97-аздзыд Пагӕты Алыксандр ӕрвылбон сысты 6 сахатыл, атезгъо кӕны тренажертыл йе уӕнгтӕ гантельтимӕ аивазы. Дарддӕр ӕнӕмӕнг пайдаджын аходӕн халсартӕ, дыргътӕ, кӕсаг. Бирӕ цӕрыны иунӕг фӕрӕз змӕлд у, зӕгъы Алыксандр. Уый бамбӕрста Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг. Ӕфсадмӕ йӕм фӕсидтысты 42-ӕм азы кӕрон. Приморский крайы уыд, афтӕмӕй базыдта йӕ фыды мӕлӕты тыххӕй. Фӕстаг фӕндараст ын зӕгъын йӕ къухы нӕ бафтыд. Тӕссаг уыд Японы ныббырстӕй. Фӕлӕ уавӕр хӕстмӕ нӕ расайдта. Дарддӕр Ленинград. Горӕт знагӕй суӕгъды фӕстӕ райдыдта Выборгыл тох. Абон Пагӕты Алыксандр уыцы тохӕн йӕ иунӕг ӕвдисӕн у. Когда я узнал, что Выборг празднует победу, 75-летний год, я им написал, что я участвовал в освобождении города Выборга. Такой-то Выборгский полк, такой-то Выборгский. И меня пригласили на этот праздник. Они меня приглашают. Если можете, давайте на 80 лет к нам приезжайте в 80 лет. И 80 лет будет в 24 году. Обязательно поеду опять в Выборг, уже приглашенный. Хӕсты фӕстӕ Пагӕты Алыксандр йӕ тох нӕ ныууагъта, ӕрмӕст ныр ӕнӕниз царды уагыл. Владивостокы цӕргӕйӕ сси фистӕгцӕуджыты клубы бындурӕвӕрӕг. Ныр та ӕрлӕууыд Дзӕуджыхъӕуы дугъгӕнджыты клубы сӕргъыл. Йӕ фыццаг марафон уыд Мӕскуыйы, 60 азы йыл куы цыд, уӕд. Ӕмӕ ууыл не рлӕууыд, суанг ма Сочийы Олимпиадӕйы дӕр разӕй цыд зынгхӕссӕг. Ӕппӕт километртӕ, уыдон та ныр 80 000-ӕй фылдӕр сты, фӕнысан кӕны йӕ царды боныджы. Значит, одолеть московский марафон. Это 42 километра 195 метров. Начиная с 1980-82 года до 1987 года ежегодно брал отпуск с работы, писал заявление, чтобы мне выделили путевку в Солнечногорский военный санаторий. Я военный уже. Вот, Солнечногорский военный санаторий. В Солнечногорском военном санатории я готовил себя к преодолению московских марафонов. Уӕлдай хъӕрмуд мысинӕгтӕ йын баст сты йӕ цардӕмбал Людмилӕимӕ. Царды фӕзилӕнтыл фӕцыдысты иумӕ. Иумӕйаг уыдысты се нтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ уӕлахизтӕ дӕр. После свадьбы на второй день я уехал, и мы 7 дней катались, катились до Владивостока в купейном вагоне на четыре человека. Но было интересно, мы были молоды, мы были влюблены. В это время я уже работал в Приморском крайисполкоме, а супруга моя работала первым замом начальника управления торговли Приморского края. Это солидная должность была. Вот. И единственная девушка или женщина, которая могла добиться такой высоты. Так я оказался вместе с женой в правительстве Приморского края. Йӕ цардӕмбал куы фӕзиан, уӕд Пагӕты Алыксандр ӕрцард Дзӕуджыхъӕуы йӕ фырт ӕмӕ йе фсымӕрмӕ хӕстӕгдӕр. 90-аздзыдӕй та Джызӕлы йын цы зӕххы хай уыд, уым гыццыл хӕдзар самадта. Ныр 97-аздзыдӕй йе мбалимӕ ардӕм ӕрцӕуы тыллӕг ӕмбырд кӕнынмӕ ӕмӕ ног бӕлӕстӕ садзынмӕ. Живу здесь не только что ради того, чтобы в какой-то степени стать долгожителем, а чтобы работать. Я сразу же еду в Гизель собирать виноград, собирать яблоки. Чищу, делаю вино и так далее. Пагӕты Алыксандры фатер музейы уӕлдай нӕу. Йӕ хӕзнадоны 100 майданӕй фылдӕр ис, уый ӕрмӕст спортивон ӕнтыстыты тыххӕй. Уӕдӕ булкъонӕй йӕ ӕфсӕддон уӕлӕдарӕстӕй хъӕбатырдзинады ӕвдисӕнтӕй зынгӕ дӕр нӕ кӕны. Ардӕм скъоладзауты экскурсийы арӕх ӕрбацӕуынц. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутӕ та фехъусынц йӕ архайӕг Пагӕты Алыксандрӕн йӕхицӕй. Гӕзаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны агъоммӕ Дзӕуджыхъӕуы ацыд наукон-практикон конференци. Фыссӕджы сфӕлдыстад ӕмӕ йӕ ахадындзинадыл, нырыккон ахуырадыл ӕрдзырдтой ахуыргӕндтӕ, профессортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ ӕгас республикӕйӕ. Мадзал расидтысты регионы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ахуырады кусджыты дӕсныдзинад уӕлдӕргӕнӕн республикон институт. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй сывӕллӕттӕ дӕр хъуыды кӕной йӕ ном, уарзой ӕмӕ йын зоной йе сфӕлдыстад, стӕй ахуыргӕнджытӕ дӕр се ргом тынгдӕр здахой, здахой нӕ уарзондӕр фыссӕгмӕ. Конференцийы радзырдтой рӕзгӕ фӕлтӕры ирон культурӕйыл ахуыр кӕныны ног методты тыххӕй. Фӕнысан кодтой зындгонд фыссӕджы сфӕлдыстадмӕ сывӕллӕтты ӕмхиц кӕныны ахсджиагдзинад. Къоста алыхуыздӕр поэт, нывгӕнӕг, драматург, ӕхсӕнадон архайӕг, публицист, адӕмы сӕрыл тохгӕнӕг. Алцыдӕр еусы иу лӕджы уыди тынг бирӕ рӕстдзинады тырысахӕссӕг, рӕстдзинады дзурӕг. Йӕхи снывонд кодта нӕ адӕмӕн. Ӕндӕр, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ фылдӕр фӕцардаид. Цалынмӕ цал хатты ӕрцахстой, цалынмӕ цал хатты йӕ ахастой, мӕ цӕй тыххӕй, ӕрмӕстдӕр йӕ уый тыххӕй. Адӕмы сӕрыл кӕй хӕцыди, адӕмы сӕрыл кӕй тох кодта, ӕмӕ йӕ фыстытӕ дӕр сты йӕ уыцы хуызы арӕзт, уыцы хуызы фыст. Не детские игры. Ахӕм сӕргондимӕ киноныв исынц Цӕгат Ирыстоны. Ныхас дзы цӕуы ӕртӕ чызджы хъысмӕтыл. Сфӕнд кодтой музыкалон къорд саразын. Сериалмӕ кӕсджытӕ фендзысты ӕрыгон артисткӕты аивадон фӕндаг. Ӕвдисӕн уыдзысты сӕ ӕнтыстытӕ ӕмӕ зындзинӕдтӕн. Бӕлвырддӕр информаци нырма хъуыстгонд нӕу. Бӕрӕг у ӕрмӕст 10 серийӕ арӕзт кӕй у киноныв, уый. Сфӕлдыстадон фӕзуат бабӕрӕг кодтой ме мкусджытӕ. Уый рагон традици у, сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ иууылдӕр тӕбӕгъыл сӕ къухтӕ ӕрфыссынц. Дарддӕр ӕй режиссер видеокамерӕйы штативыл асӕтты. Кӕд лыстӕг ныппырх уа, уӕд киноныв адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Тӕбӕгъӕй цы къӕрттытӕ баззайы, уыдон артисттӕ ӕрӕмбырд кӕнынц, цӕмӕй ацы куыст сӕ зӕрдыл дарой. Ног проектыл куыст нырма йӕ райдианы ис. Алцыдӕр нысангонд фӕтк ӕмӕ сценаримӕ гӕсгӕ. Сериал «Не детские игры» цаутӕй хъӕздыг у. Ӕвдыст дзы цӕуы скъолайы дуг. Бӕлвырддӕр информаци та кинонываразджытӕ нырма нӕ хъӕр кӕнынц. Сцена 28, кадр 1, дубль 2. Сериалыл кусынц дыууын адӕймагӕй фылдӕр. Фӕсивӕдӕн сӕ фылдӕр фӕнд кӕнынц сӕ цард актеры дӕсныйадимӕ сбӕттын. Ацы куысты фӕрцы фӕлтӕрддзинад райсдзысты. У нас на каждом нашем занятии бывает чистка, эпизод, читка эпизодов. Ну, то есть нам дают эпизоды, мы читаем каждый по ролям, где-то что-то корректируем, добавляем что-то лишнее, убираем. Ну, это огромный опыт, правда. Вот то, что я сейчас здесь снимаюсь, это ну, не описать словами. Потому что в будущем, разумеется, если я все-таки мне удастся попасть в большое кино, будет намного проще, потому что вот в мои юношеские годы уже был какой-то опыт, и он есть, и, надеюсь, будет продолжаться. Кинонывы режиссер Илья Братчик шоу-бизнесы дыууын фондз азӕй фылдӕр ис. У бирӕ зарджыты автор. Кусгӕ дӕр сыл бакӕны йӕхи студийы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕм ахӕм киноныв сисыны хъуыды ӕртӕ азы размӕ фӕзынд. Уӕд ӕм ӕртӕ чызджы ӕрбацыдысты йӕ студимӕ. Ныффыста сын зарджытӕ, дарддӕр сфӕнд кодтой видеоформатмӕ рахизын. Проект райрӕзт ӕмӕ дзы ныридӕгӕн архайы 40 сывӕллонӕй фылдӕр. Фидӕны артисттӕ ахуыр кӕнынц биноныгӕй. Мы занимаемся обучением, актерским мастерством и всем, что с этим связано. Мы объявляем какие-то наборы, кастинги. Те, кто на нас подписан, следят. Вот, а просто так прийти, мы отбираем детей, ищем детей и отбираем их именно под проекты. То есть, если есть проект, мы ищем под определенные роли определенных детей. Сфӕлдыстадон къорд ныридӕгӕн цалдӕр проекты рауагъта, се хсӕн куыд сериалтӕ, афтӕ цыбыр кинонывтӕ ӕмӕ музыкалон клиптӕ дӕр. Ныр дӕр кусынц алыхуызон жанрты. Параллельно два сериала. Сериал «Дочки» и «Веретено» сериал, который мы практически закончили, поэтому приступаем к новому. Есть еще проект «Дочки шоу», это такие веселые короткометражные истории. Они постоянно снимаются, постоянно выходят. Куыстытӕ фенӕн ис Ютубы. Ис дзы ныртӕккӕ кӕй исынц, уыцы проекттӕ. Уӕдӕ фидӕнмӕ фӕндтӕ дӕр сты егъау. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Хъӕбӕлоты Диана. Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны июлы цы леопардтӕ ауагътой, уыдон базонгӕ сты Тырмоны фӕдзӕхст бынатимӕ. Фыранктӕ Лео, Хоста ӕмӕ Лаура Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон уавӕртыл фӕцахуыр сты. Вӕййынц Ӕрыдон ӕмӕ Урухы цӕугӕдӕттӕм ӕввахс. Цуан кӕнынц хӕххон рӕгъты. Ӕппынӕдзух сӕ балцвӕдмӕ кӕсынц специалисттӕ. Хъуырбосты фӕрцы зонынц, цы фӕндӕгтыл фӕцӕуынц ӕмӕ сӕ рӕстӕг кӕм фервитынц, уый. Бӕрӕггӕнӕнтӕ арвитынц Уӕрӕсейы наукӕты академийы экологимӕ, эволюцийы фарстаты иртасӕн институтмӕ. Леопард в течение вот какого-то времени, скажем, 2 суток, 3, может быть, суток, он примерно на одном месте. Это значит то, что что-то его там держит. Ну, что это может быть? Ну, скорее всего, добыча, еда какая-то. Одна из самок, это Лаура, она охотится в основном на копытных. У нас есть данные об охоте на косуль. Хоста, она специализируется в основном на средних хищниках. Как это ни странно, то есть она добывает барсуков, енотовидных собак, шакалов, лис. Ну и Лео, он так по-разному себя ведет. Он может, например, он убил оленя в одном случае молодого, в некоторых случаях барсуков, енотовидных собак, то есть у него нет таких особых предпочтений. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, нӕ ног фембӕлдмӕ.